To kumríksudung takam Mising réngamém, ngo noluk opano Jotindro Pait bí, odokké silo aipé mapurung je sékai kolok mane giftém pangkumanggomsin, silo ngoluk Mising homajsok mane prothom company, jitu neki ngolukké Bharat sorkaror dwara swikriti prapto companyé, aru édé company dé ngokkolopé bottéruné gift ko bilíktak, sage packet sé aji dupé, kintu arapé ngok légapé bottéruné gift ako dung. Aru édé gift dé mane bombila gítung bulu gasang dok ekdom utopruto bhabe mane jorito tani anyiko, odokké bínyi mane sé ngok rui so tedla dung, odokké bélé bínyi anyi dé kangkanopé jirai sul dung. Sé gasang dok logolo ekdom utopruto bhabe jorito sé kai bí. Kai kapé? Kumríksudung, ngok amin Newton Pegu, ngo Gasang E-Marketing LLP sok Chief Technology Officer pé ngo dung. Acha, to kai kaminé? Kumríksudung takam Mising réngamém, ngok aminém Noleswar Dole. Hello. Ngo Gaseng dok anupé ngo sin joining né eta members ko. Acha. No kapé join na? Hello, hello, hello. Acha, acha. Ngo kapé join takji Gaseng do démípé mane kai bí sin join min na bona. To odokké kai sé arasé mane korun? Sé arasé dung ngolu, nom asina odan na ngolu bitak. Karon ngolu Gaseng sok no first record of the day lok aman pa apoya. Wow. Nokkolop asina selík dung. Wow, thank you. Ngolu Gaseng sok, ngolu Mising lok first len poya na Gaseng sok ainam légang nojor dung, ngoluk légang ager ko gerbi dung. Aipé asina selík dung. Thank you so much. Thank you. Odokké supak kai khuli mila yela ai mai. To ajok ledu khuli kupé, odokké supak kai bulum dek agom tatpénam dung, Gaseng sok bikhoye dek kinila sin dung, ngosin kinil dung, so tatpola je. To odokké kai mane Gaseng dok motive dok kon, Gaseng dém oko légang mane érém lalen pénam bikan? Gasengor prodhan uddesho hol ngoluk traditional dress kídídém na, Mising no gesik geroné kangkan kayum na ngoluk Egi Gasor, Ribi Gaseng, Erkok, édém bulum ngolu online lo loi jabo bisarisu. Acha. Karon sim siro online jug, sim siro online lo tani attarém relu dak ai. Aru ngoluk kodo kolam system sin ilai na, sékai jodi Ege Gasorém sunmílo, édém ngolu Gasengor jugedi bí kolai sin. Ngolu kobinam bibostangém sin iye na. Mane tar uporiu, ngoluk Misingor dress kídídém uporiu, ngoluk Bharatiyo jiman jonogostiyo, jonojatiyo tribes traditional dress ase, édém bulum ngoluk Gaseng do pai. Gasengor jugedi relai nolu. Kapé Amazon, Flipkart or redak ji attarém, édémípé ngolu Gaseng émdak loge loge ngolu gutei Mising dress ém ngolu Gaseng do paropé ngolu bibostha dém idung. Na, Gaseng dé just supak Flipkart ba Amazon na patu apps ma. Bas website opé milu na. Apps dém édílo mane launch je? Ngolu porikolpona kori asu, ei hopta arang so software developer ngolu bonai molla tagbo. Supak hopta arang so ngolu apps dém launch nam agom ko dung. Odokké supak ngolu website, strong pé website ko ngolu bonai gela na, ngolu official website bonai Gaseng no. Odok website or joriyote ngolu guteikhini kam kori asu. Odokké hoptahor bhitorot launch ikung, apps launch ikung. Apuni édém kapai pa baru. App launch tak loge loge ngolu bahut notun notun সংযোজন কৰিম। Édé Gaseng dok mane office do okolun, mane ngo sin palok ke office do okolun? Ngolu Gaseng dok office do hol Tinsukia Jagun do ita. Odokké ngolu édém sémípé karon ngolu arombhoni o du minai. Ngolu keijonman gonyomanyo byokti logoloi ngolu kangkanpé ngolu Gaseng sém protistha korisu. Odokké lahe lahe ngolu notun notun সংযোজন কৰিম আৰু ভালকে improve কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আৰু জেগা জেগাৰ branch do, branch খোলা হ'ব। Dhemaji, Silapathar kapé supak Amazon, Flipkart do. Édémípé ngolu Gaseng dé sin lahe lahe, Tinsukiaত এতিয়া office আছে। Aru Jonai so duye, Dhemaji duye, Lakhimpurত duye. Édémpé ngolu branch খুলিম, সংস্থাপিত কৰিব, ngolu tani সংস্থাপিত হ'ব do. Odokké জেগা জেগাই ngolu weaving centre o খোলা হ'ব। Acha. Aru sémpé na, no kolai sin aru relai sin am to ingko kídar kamalang. So konam dém kapé kobegyen mane noluk kodo? Kapé mane jugajug gela kobegyen mane noluk kodo? Ngoluk dolu lok sumné tani kídí dé. Jene nok bírmé dé kolu yai. Bí jodi kolu pémílo ngoluk company ém jugajug gela na. Kangkanopé bík sumnam Ege Gasor dém mari gela ngoluk company ém bipai na. Acha. Odokké company ém jugajug gela ngo attar sém kolu dung. Kote émílo. Ngoluk Gaseng do léngkan te émílo. Ngoluk Gaseng do léngkan je. Odok Gaseng dém apni kinye boman Mising dress ém param na. Karon town nokké bojek Ege Gasor summang. Bulusin কিনিব বিচাৰিলে, অনলাইনত কিনিব বিচাৰিলে Gaséng do Mising dress ém param na Gaséng do gíyé mala. Gaséng do gíyang gela, gíya dak do scroll ka dak do mane ki nok dress dém kabék dak do, kalíksula répém mílo, order pém mílo, ngoluk company ফালৰ পৰা bíkkérém ngolu kobinam bebosta dém sin iyé na. Acha. Émyémílo nolukké jogajog na nolukké tu number ko nolu provide payé mana homaj, Number do baru sé, company na. Bibil lo na baru screen so. Screen do. Lo, nolu appíngé mane jodi koli pém mílo, kai pém mílo, kote nam pém mílo, jogajog ém sin ilayé. So, supak sém ngolu unboxing yé. Ha? Chalo kai. Ani no sopé. To, odém kai bí khulito. Ngo siné khuli. Oro khulito bano. Moja ekdom kokadok porinam, Dhansiri oi Donbora, Benne Sati Ikbora, aye sin kotora. Thank you so much, kai. Thank you, thank you. Mak kosom. Juiko. Thank you. Odokké nolu appíngé baru kala sin léngkanyé, léngkanyé. Wah. Wah, wah, wah. E moja. E moja sé, kala léngkan pai lagi ma sé. O, boriya. To, thank you so much, Gaséng team. Odokké kai bulum tu baru thank you bitagai bo. Aru Gaséng team dém ngom punorbar thank you so much, sé ngom babom sudan nam mane ekdom asina okarong kang bostu sé kapé émyémílo akor sé in alík dan na léta, kobita rém alík bi léta, matom, matom. Matom. To matom in alík bi dan na léta, Dhansiri oi Donbora, Benne Sati Ikbora, Nappa dé sin Nabbora, Yeru dé sin Tambora, Aye dé sin Amik dé sin Mikbora, Aye dé sin Kotora, Dhansiri oi Donbora, Benne Sati Ikbora. Sé komi luma, ngom lutak.